Mwaramutse nagomba nishure aba jeune bakeyi bamaze iminsi bambwira situation zabo babaza bati twoja hanze gute bamwe na cyane abari muri Afrika y'Epfo South Africa canke mu kindi gihugu bavuga icongereza Kenya sinzi Tanzania ariko South Africa cyane bo je hari formule nabonye abantu bakoresha canke nka blueprint ariko novuga ko atari y'umuntu wese kandi isaba inguvu nyinshi igasaba amafaranga menshi igasaba n'amahigwe nivyo bintu bitatu niyo zintu vyinshi bisaba ivyo nyene wanashaka kumbura ntibifashije mugabo ico nabonye uri muri Afrika y'Epfo canke igihugu kimeze nkaco gahoro ikintu abantu bakora barikokora bakaja kwiga Now ubu bisigaye bigoye mugabo muri kahise abantu baje secondaire zo mu Burundi barashobora kwiga muri Afrika y'Epfo ku ma université cyangwa ku ma college abandi nabo bakasubira kwiga secondaire nimba baza kutayize bakiga secondaire kiya kintu bita matric siniko ari matric kumenya ko bayita kandi urashobora no kuyiga ukuze kubera no muri Afrika y'Epfo kubera ntwaro yahabaye yo kuvangura harimo abantu babirabure cyane batashoboye kwiga ngo baheze secondaire canke baronka iyo matric certificate iyo uyironse urumva ko ariyo iciguha ububasha bwo kwiga muri tertiaire canke université canke ama college ayironse canke yayironse avuye Burundi canke yatesheje University Burundi canke yaje University Burundi agaca genda kwiga ibintu selected ntabwo ufa ico wize abantu badutanguriye muri Afrika y'Epfo barahomvye kuko bagiye basokeje agatima ki Burundi ngo nige economy nige sociale nige gestion des entreprises basanga barangije nta buzi bwinshi buhari ababakurikiye benshi bize nursing ivy'ubuforoma harimo ubuzi bwinshi cyane bon nursing rero niyo nabona abantu benshi biga kumbure ubu biragoye kuronka ikibanza kumbure biragoye kuronka za stage n'ibikira bamubona bagwa bibagora kuronka za stage ariko iyo nursing uyirangije kwisi yose hariho ico no kwita demande ibihugu vyinshi vyo hanze biriko birondera abantu baba nurse na cyane ibihugu by'abazungu kubera population yabo irashaje harimo abantu bashaje hari ibigo by'abasaza vyinshi cyane ngubu kuva ntangwe gutwaza imodoka kumbure mwambonye haize nk'iminota 3 gusa maze kurengana ibigo by'abasaza bitatu bo icya gatatu kiri hano imbere yanje donc hari ibigo by'abasaza benshi kandi bakoresha abanesi bakeyi n'abandi babafasha bita assistant nk'aba assistant mugabo abanesi babakenewe mu bitaro babakenewe muri ivyo bigo by'abasaza babakenewe no kubaganga basanzwe aba generaliste abajyamba biro mato y'aba generaliste bo uheje kuyiga ugaca urondera iki ugaca uronka experience ugaca bakora registration nico kiza South Africa yubatse kuri model y'abazungu abazungu bayubatse neza ku buryo qualification yaho abantu barayizera iyo uri registered wiyandikishije na sinze ko ahita college y'aba nurses baba bafise ikigo kibandikisha mu bihugu biteye imbere barakwemera ko no mu bindi bihugu ushobora kugenda ukiyandikisha ndaje kuvuga condition imwe isabwa ni y'icongereza mu bintu byinshi gende mu gihugu cy'abandi nico mvuga ko kandi mu kwavi byinshi byakira abantu baba migrant bo uyironse rero ugaca ugenda ukarondera inzira yo kwimukiranyemo witwaje ko ugiye kurondera akazi aho none navuze ko bisaba iyo effort yo kwiga iyo nursing bon bisa n'amafaranga mu bisanzwe kwiga ico kintu hanyuma amafaranga ya immigration bari menshi jewe no hanura ko wogenda ukabaza abajya bita immigration agents kuri uyu muntu niba ari Cape Town niba uri mu South Africa baba hari ukoresheje ico bita yellow pages ndibaza cyane kuri internet Google ugiye kurondera immigration consultant ukarondera umuntu aspecialize kuri New Zealand barahari uri Cape Town genda muzi ni benshi cyane aho mu gisagara baba hari benshi cyane hanyuma ukamusaba consultation benshi bagira consultation yo ku buntu
consultation free, ukagenda mukavugana, arakuraba icyo akora ku ikintu bita evaluation, akavuga ati bon wewe ndavye kunuku no ndiko ndatumwanya mvuze ngo ndagusabire visa, kuko nabo ntibashaka ko batumwanya ataco bitazokunda kubera bibicira reputation, kandi urumva ko na wewe ushobora kutabahemba. So ico gihe rero bararaba kana ko uri qualified, canke babonye hari kibuza avuga ati genda urondere iki canke kiriya. Iruhande ya nursing, abandi bantu no babwira bakenera muri za New Zealand, Australia, Canada ni abantu bita amatreze. Umenga muri South Africa bafise ikintu ukuntu bacita ibintu vy'aba technicien bajya baba bafise ama certificat y'ubutekinicien mu bintu vyo kubaka, mu bintu vya electricien, mu bintu vya plombier, iyo telecommunication, ushobora kuba telecommunication technician. Abo bantu nabo nyene bararondegwa, nabo ashobora kuba n'ibindi, ushobora kuba intende kwarondeza, ashobora kuba n'ibindi ibintu vy'ubuganga cyane, ibintu vya ingeniera, mugabo biriko baragabanuka kubera ubuzima nabo nta bwishi bukihasigaye. Ariko niyo nzira jewe nzi umbagije no kubwira imeze nk'iyizimbutse, kubera izindi usanze sa amafaranga menshi nk'ama connection, kuvuga famille y'amaraso, ariko nubishoboka ko muri famille y'amaraso, mugabo naho ntivyoroshe. Ariko ndacavuga ko iyo nzira yo kurondera iyo qualification bemera, canke iyo ubwo bubasha, iyo skills bemera, uca mu nzira ya immigration. Niyo je mbona ishoboka. Ivyo mu binyawe nababwiye ko je ntavyo nshobora gukoramo, ko sindabitahura kandi sindabirekuriwe. Hanyuma uheje iyo qualification no novuga ko uca kuri nende tukagora recherche. Bisa recherche nini cyane kabisa. Recherche je namaze nk'amezi angahe ndi kuri internet ndiko ndarondera mpima bihugu ibi. Hari usanga nka qualification ufise muri Canada mu ntara no gushika ku ntara, yogiye kwandika ko qualification nafise muri Afrika y'Epfo yende kurira kuja kuronka akazi, kurondera akazi ntabwo baguha akazi, baguha ntuzeye permis yo kurondera akazi. Muri Winnipeg muri Canada sanga harakonje cyane, ndavye kuri internet, ikimwe mu vyatumye ntagomba ndahapoursuivre. But anyway, hagiye usanga muri region cyane mu gihugu runaka bari kurondera aba bricklayers, ariko kenshi na kenshi no buri gihe bari qualification. Hagiye uzosanga kandi umushoferi wa taxi, umushoferi wa matrack, yes, diesel mechanic, yes, mugabo ntagiye usanga bari kurondera ubuvuzi budasaba qualification ndende. Muri make udafise degree canke trade certificate novuga ko bitoroshe, kuko nino ubuzi busanzwe abantu benshi babara bariko barabugwanira. Nivyo je novuga ukaca ukora research. Ikindi naco no kuba nkuko navuze icongereza bakoresha system bita ELTS, ushaka kukirondera ngago nazo mu gifaransa, mu cyongereza mu IELTS, International English Language Test System. Uri Cape Town umenga bafise ikintu bita British Council, niyo igitanga. Mu Rwanda gutyo sinzi ko mundi babishize mu Rwanda neza ko ari IOM organisation ikintu hico IOM igifaransa n'icyongereza biravangana. Donc baragisaba ukaraba ko uri kurondera, uri nk'umuntu wize university, uri kurondera ibintu vyo hejuru, uza kuronka ndwikuru kuduga hejuru, muganeza ko mu bintu vy'amatrades ivyo vy'imyuga 5.5 on peut commencer là-bas. Je nizo nzira nabonye. Izindi pe nko kuja kwishuri bisa amafaranga menshi cyane, kuvuga ngo uje kuri student visa bisa amafaranga menshi cyane. Nashatse kubipima ico gihe nsanga vyo nkokora. Nivyo nashaka kuvuga, sinumva yindi nzira pe, je sinokubwebesha. Abantu n'abahindi, abashinwa bo muri Aziya bazino baza nk'abanyeshure benshi, kubera bo iwabo bafite amafaranga canke bakayagurana mu mabanki, bakiga yaje agacarondera akazi kugira ngo agumeho. Uwo n'umugwi wa mbere. Umugwi wa kabiri baza kuri famille. Urumva no kuvuga wewe famille yawe irino ari nk'umuvyeyi, ariko biragoye navyo nyene, mugabo kumbura amabaza nk'abagore baza n'abagabo gutyo. Hanyuma abandi abantu koko bamaze kuronka qualification za mu bihugu vyabo, aba infirmiere mu bihugu vyo muri Aziya benshi bakaza. Abantu bakora muri informatique, abashinwa barakunze gukora informatique n'abahindi. Nizo nzira zibiri novuga zimeze nk'izoroshe kuza nk'umunyeshuri canke kuza
waronse akazino cyangwa kurondera akazi. Nizo nzira mbona nkuko nabivuze bisaba ko uba waronse wahejeje nko muri Afrika y'Epfo, hanyuma ukaronka akazi keza, ukabika amafaranga menshi, bisa amafaranga atari make, hanyuma ukaja muri processus isaba research nini cyane, no gukonsulta immigration abo consultant babaze information twe tutazi, bashaka kubigufashamo. Mugabo urabari bien sûr. Sawa, mugire umunsi mwiza.